Kardom kadokave aphanta, pini nangtum aphan nangpaklangji a-vlogs lake neli non non video an mepinlo, lapen isi nangtum aphan pachiniji alam lapulo, neli channel ke reuse content ko amatsi non mane demonetize detlo. Lasi nangtum seme lason kepho phedetji aphansi nangthan-iklo. Mane pila pui nangtum account along bang video lapen kaprek kaprek video do seme di nangtum methang real video kali pute nangtum delete serang non. Just delete pute nangtum pijo pijo pen nangtum reuse content vangji ta thek. Reuse content si vanglo pute lake demonetize lo, lake nangli le earning o pu seme lahai earning ale avelo, lake poisa longlelo lake. Mane angton si heno thaipo. Non neli seme theklonglo, jo. Lang-ik non, hello, neli channel ke reuse content ko amatsi non ke demonetize detlo. Athe pi pulo pute neli penang an ajer ding aphrang bang video ason upload lo mane di. Mane viral viral pik, 50K, 80K lason angse views me ongpik, lapen subscribers me kam phak phak detlo. Mane nangtum seme theklonglo, neli subscribers non 4K an le alo. Seme neli monetize longpoplo. Google AdSense long alo. Lapen pini verify laplo. Lapen earning earning lo. Seme neli Google AdSense account abangke mane cancel detlo, mane demonetize detlo. Lasi non phir non abangke ako neli reapply aphansi bor-ilo, athe ladak neli Gmail along le alo, nangli ne account ke reapply aphan ke November 10 si mane YouTube team atum pen mane message an palelo. Lasi non laso apor ho abangke ne non YouTube team atum pen pulo, non abangke methang methang video si selam selam mo pelo. Lasi non pini abangke neli methang methang video langno dak, seme methang methang video selamlo. Lasi nangtum seme labangso video lang-ik non, lapen share non. Nangtum account kaprek video do pute nangtum delete serang non, mo pijo pen reuse content vangjui ta thek. Reuse content lake copyright strike, copyright claim ason kali. Reuse content lake nangtum theklongle. Seme lake reuse content ke nangtum theklongle, check theklongle. Seme nanglitum reuse content pute nangtum video viral pik, lapen nangtum a-video ke share abang dopik. Seme nangtum chini nangpo lake reuse content lo. Nangli klang unde lapen nangli lam ningjeje pute lake, nangli methang video kali pute lake jong hele viral pu seme ning arong nangne, lake reuse content lo. Lasi nangtum seme check pameka non. Athe nanglitum seme chinipo, an chepaduk pen channel heno dak pute ko-an ne di ning duk. Neli seme ning duklo. Seme non abangke channel abang neli heno ne la. Seme pijo pen non kemeji abang bor-i bomlo, lasi nangtum labangso video share non, neli YouTube channel abang non abangke reuse content ko amatsi demonetize detlo. Ning oi-olo. Seme ning oi-o ani kelela, ning seme bang YouTube team seme nangparelo, lason klemri aphanlo, lahai kemesen akamlo, lasi pini pen abangke neli abangke methang video loksi upload po, lapen music seme bi nangne. Nangli jongsi rat, nangliphan rat atum nang support o, ning dok o pute music bi nangne, seme nangli ahok ahok alam thanai, lapen kemesen sen a-video si nangtum, nanglitum paklang non, para rat atum seme nang support unpo. Lasi nangtum aphan pachini-iklo.